بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Къуръан чохь баха: керист нахах дов до-кх, хӀай Мухьаммад. Керист нехан ойла ю-кх, керист нахана хета-кх, веллачул тӀаьхьа кхин гӀаттор дац, я дуьненан дахар чекхдаьллачул тӀаьхьа кхин дахар дац, баха цара. ХӀай Мухьаммад, ахь дӀааьллахь: сайн Делах дуй ма бу ас, Делаца чӀагӀо ма яй ас, шу деллачул тӀаьхьа гӀовттор долуш ма ду. ТӀаккха Веза хилла волчу Дала шуна дуьйцур ма ду аша мел лелийнарг. Иза Веза хилла волчу Далла иза чӀогӀа атта ма ду. Дуьнен чохь дика лелийнарг, дика дина волуш волу стаг, доккха хийла цо динарг, жима хийла цо динарг, нахана гуш, нахана юкъахь хийла, къайлахь ша хийла, цо мел дина долуш долу диканаш, эхартахь а диканаш цунна дӀадуьйцур долуш ма ду, цаьрца цунна хаза бекхам бийр болуш ма бу. Дуьнен чохь вон дина волуш волу стаг, дуьнен чохь зулам дина, харцо йина волуш волу стаг, гучахь нахана юкъахь хийла иза, къайлахь ша волчохь хийла иза, доккха хийла цо динарг, жима хийла цо динарг, кханалерчу къематдийнахь Веза хилла волчу Дала цунна дуьйцур долуш ма ду цо мел лелийнарг, оцу вонашца цо дуьнен чохь волушшехь тоба ца динехь, дуьнен чохь волушшехь цо шен бехке ваханарг къинтӀера ца ваьккхинехь, Дала цунна цаьрца бекхам бийр болуш ма бу. АллахӀ Далла سبحانه وتعالى дукха чӀогӀа атта ма ду иза. الحمد لله, хастам бу АллахӀ Далла. Хастам бу АллахӀ Далла سبحانه وتعالى. Вай бусулбанаш кхоьллина, вай бу ийман долуш кхоьллина Далла бу хастам. Вай Мухьаммад пайхамар صلى الله عليه وسلم уммате а нисдина, масех эзар шо хьалха кхидолу халкъаш санна вай, царна вай даха а дина, вай тоххарахь дӀакхалхина хила йиш йолушшехь, Дала шен комаьршаллица, шен сийлаллица, шен къинхетамца Мухьаммад пайхамар умматехь вай нисдина, тӀаккха вай цуьнга ийман диллийтина, цуьнца вай даздинчу Далла бу хастам. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай тхан бусулба ваша Сайд-Ахьмад. Иза Веза хилла волчу Делан лелаш йолу нийса кхел хьайна тӀехь лелла, Дала оха дуьнен чохь мел хилла, хьалха мел баханчарна тӀехь лелийтина йолуш йолу, тхуна тӀехь лела езаш йолу, сила бакъдолуш йолу Делан кхел хьайна тӀехь лелла, оха дуьненан хӀусамера оцу эхарт хьалхара хӀусаме воьссина хьо тховса. Иза Веза хилла волчу Дала а эхарт хӀусам тояйла хьан, и каш дӀаде тодайла хьан. ХӀай Сайд-Ахьмад, хӀай тхан бусулба ваша, ахь диц ма делахь, оцу чохь хьайга барт хоттучу меттехь хьо воха ма вохалахь, хьо собаре хилий, чекхваьллахь чӀагӀонна тӀехь. И чӀагӀо ю хьуна и шахӀадат чӀагӀо. АллахӀ Дела цхьаъ веш хьо хилар а, Мухьаммад صلى الله عليه وسلم пайхамар а бакъ веш хилар а, ялсаманенах хьо дуьнен чохь волчу хенахь дуьйна а тешаш хилар а, жоьжахате хинг хиларх хьо тешаш хилар, эхартахь Дала халкъ гӀатторах хьо тешаш хилар, Дала хьесап даг хилар, массара лелийна Дала хоттур долуш хилар, мизан терза Дала хӀоттийна Ӏамалш узу хиларх хьо тешаш хилар, шеко а йоцуш и къематдийнахь догӀу хиларх хьо тешаш хилар а, Веза хилла волчу Дала кешнаш чохь дӀа мел боьхкинарш а, каш доцуш тӀепаза мел вайнарг а, Дала дуьнен чохь хьан мел кхоьллина са юха эхартахь гӀаттор долуш хиларх хьо тешаш хилар диц ма делахь, оцу чӀагӀонна Дала сацавойла хьо. Ахь диц ма делахь, хьо воха ма вохалахь, хьайн чӀагӀонна, хьайн жоьпаш даларехь, уггар йоккха хилла йолуш йолу чӀагӀо ю хьуна иза. АллахӀ айхьа везаш хьайна Дела вина лаьцна хилар а, ислам дин хьайна деза а дезаш айхьа дин дина лаьцна хилар а, Мухьаммад صلى الله عليه وسلم айхьа везаш хьайна пайхамар вина, хьайна элча вина лаьцна хилар а, Къуръан хьо тӀаьхьа возуш хьайн имам хилар, КаӀбат хьайн ламазехь тӀевоьрзуш къилба хилар а, ламаз, марха, закат, хьаж а, и Делан парзаш айхьа парз дина тӀеэцна хилар а, бусулба ийман диллина болуш болу къонахий, уьш хьайн вежарий хилар а, бусулба ийман диллина болуш болу зударий, уьш хьайн йижарий хилар а, Дала шен къинхетамца бакъ жоп тӀехь чекхваккхийла хьо, Дала оцу бакъонна тӀехь чекхваккхийла хьо, Дала оцу бакъ жоьпа тӀехь, бакъ дош даларна тӀехь Дала шен къинхетамца чекхваккхийла хьо. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Къуръан чохь баха кху аятехь: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Баккъалла а ийман диллина болуш болу нах, ийман диллина болуш болу нах бакъ жоьпа тӀехь совцур ма бу ша, шайн ийман лардеш, шайн ийман Ӏалашдина болуш болу нах, стаг верг, зуда ерг, воккхаверг, жимаверг а, ийман диллина, и ийман Ӏалашдина болуш болу нах оцу бакъ жоьпа тӀехь совцур ма бу ша, дуьнен чохь а, садаларна гергахь, садаларехь бакъ жоьпа тӀехь сацор ма ву ша, бакъ тешаллий тӀехь сацор ма ву ша, кош чохь барт хоттучохь а, эхартахь барт мел хоттучу макъамашкахь а бакъонна тӀехь сацор ма ву ша, гӀо дийр ма ду ша, баха Дала, Дала царах хьо а войла, хьуна тӀехь дахка дезаш долу тхо а дойла. ويضل الله الظالمين. Зуламхой тилор ма бу ша, баха Дала. Зуламхой тилор ма бу ша. Дуьнен чохь шайн догӀмаш зулам дина болуш болу нах динах ца башарца, дин букъ тӀехьа кхоссарца, ламаз-мархий тергал дар доцуш, хьарам-хьанал къастор доцуш, шен дегӀан догӀмаш зулам дина, динах ца баьшна, динах букъ тоьхна болуш болу нах, уьш тилор ма бу ша, шайн догӀмашка, шайн куьйгах, шайн маттах бусалба нахана, Делан халкъана зуламаш дийна болуш болу нах, и нах тилор ма бу ша. Нехан даьхни тӀе, нехан цӀий тӀе, нехан сий тӀе кхийдина болуш болу нах, уьш тилор ма бу ша. Са даларна гергахь шахӀадатах бохур ма бу ша. Кош чохь барт хоттучохь, эццахь бохур ма бу ша. Эхартахь барт хоттучу макъамашкахь тилор ма бу ша, бохур ма бу ша. ويفعل الله ما يشاء ويحكم ما يريد. Шена луъург деш волу Эла ву ша, шена лууш йолу нийса кхел чекхбоккхуш волу Эла ву ша. Дика хиллачарна церан диканаш иттангахь а, 700-га кхаччалц кхин сов а са а догӀуш, церан диканаш дика беха бийр болуш ма ву ша. Вон хилларш, уьш шена дуьхьал бахке, цара кхин тоба а ца дахь, цара уьш нехан хьакъах уьш хьан цӀан а ца лахь, цара шаьш зулам дина болу нах къинтӀера а ца бахахь, шайн вонашка уьш берзор болуш, нийсо дӀахӀоттор волуш волу Эла ма ву ша. ثم السلام عليك وعلى جيرانك من المؤمنين والمؤمنات. Юха а Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хьоьга, ваша Сайд-Ахьмад, хьуна а, хьан кешнийн, хьан лулахой болуш болчу муъмин нахана а, шун массарна а хуьлда Делера салам-маршалла. أنتم سلفنا ونحن بالأثر لاحقون. Шу тхол хьалха бевлла боьлхуш берш бу шу, хьалхара некъ эцна, шеко йоцуш, иштта тӀаьхьа дӀадахка дезаш тхо а ду, بفضل الله تعالى إلى دار السلام. Дала мукъалахь, иза Делан Дарус-Салам олуш ялсамане доьлху цига некъ эцна ду-кх вай, Дала цига хьо кхачавойла, иштта хьо кхачадойла. كل من عليها فان, хӀокху лаьтта тӀехь мел волуш волу стаг фан хилла дӀавар волуш ву, ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. АллахӀ Дела воцург кхин хӀокху лаьтта дуьсур долуш хӀума дац. منها خلقناكم, хӀокху лаьттах Дала хьакхоьллина ду вай, للأجر والثواب. Мел баккхийша, шайна Ӏамал ейша, дика дерг дейша аьлла. Шена муьтӀахь хила, шен халкъана пайдехь хила, хӀокху лаьттах хьакхоьллина ду вай. وفيها نعيدكم للدود والتراب. ХӀокху лаьтта дерза дезаш ду вай, юха хӀокху лаьттах дӀаэ. ومنها نخرجكم للعرض والحساب. Юха хӀокху лаьттах хьалагӀоттийна, юха Дала бекхам бийр болуш бу-кх вайна. Аса веза хилла волчу Дала шена дуьхьал дахале, шена муьтӀахь долуш, ша реза волчу агӀор шена дуьхьал дахар дойла вайна. Амин. Амин. Дала шен къинхетамца эхартахь шена безачу нахаца гӀаттавойла хьо а, тӀаьхьадаккха деза тхо а. Амин. اللهم ثبته عند السؤال. Я АллахӀ, везан Дела, бакъдоьжучу доьхучохь сацаве иза, хьайн къинхетамца, واغفر له وارحمه ودنا يا رب العالمين. Амин. اللهم انطق لسانه بالصدق والصواب ولقنه جوابه عند السؤال. اللهم انطق لسانه بالصدق والصواب ولقنه جوابه عند السؤال. اللهم انطق لسانه بالصدق والصواب ولقنه جوابه عند السؤال. الحمد لله رب العالمين. آمين يا الله. Везан Дела, хьо леха лахь долуш дац тхо. Я АллахӀ, къинойн дай ду тхо, ледара ду тхо, гӀийла ду тхо, Ӏеса ду тхо. Я АллахӀ, везан Дела, хьан элчано деха аларна, хьоьга деха аларна, гӀийла деха оха. Я АллахӀ, хьан къинхетамца гечдехьа тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, хьан къинхетамца хьайн хьошалгӀа вазвехьа. ХӀай везан Дела, хьайн къинхетамца хьайн хьошалгӀа вазвехьа. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн хьакънаш гечдехьа тхуна. Хьайн къинхетамца хьайн элчан хьакънаш гечдехьа тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн къинхетамца къинош гечдай сакхташ хуьлу дехьа тхуна. Везан Дела, хьайн гергахь хьан дика сийлахь хилалахь. Я АллахӀ, шен диканех са ваккхахьара. ХӀай везан Дела, хьайн гергахь хьан Ӏеса ледара хӀума хилалахь. Везан Дела, къинхетаме Эла ву тхо, гечдеш волу Эла ву тхо, хьайн къинхетамца гечдехьа тхуна. Я АллахӀ, я Архьамар-Рахьимин, везан Дела, оха тхайн вешин орцах долу, я АллахӀ, тхайн гӀелаллашца, тхайн мискаллица, везан Дела, тхо даьхкина хилча, везан Дела, эланий эла, паччахьий паччахь хьо вара. Я АллахӀ, хьуна гечдан къинхетам бу тхо, хьайн къинхетамца гечдехьа тхуна. Везан Дела, хьайн къинхетамца тхуна вонаш, диканаш кхочехьа. Я АллахӀ, везан Дела, тхуна качлахь деш вар дехьа. Везан Дела, хьайн къинхетамца ялсамани чу муьлхха хӀокхунна Дела дехьа. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн къинхетамца ялсамани неӀматашкахь вахавехьа. Я АллахӀ, хьайн къинхетамца, хьайн къинхетам ваккхар ма велхавехьа, везан Дела. Хьайн сийлахь элчан шафаӀатах ваккхар ма велхавехьа. Я АллахӀ, везан Дела, гӀон орцан кечамаш хьайн бӀан эскаре, везан Дела, тхуна церан гӀон орцан ваккхар ма велхавехьа. Амин. Я АллахӀ, везан Дела, кхана дерчу къематдийнахь ялсамани охьа хара а вехьа. Везан Дела, тахана дуьнен чохь къаьстина. Я АллахӀ, и къахьва хьадехьа ловш долу, и хазанаш хьадехьа ловш, собаре хилла долу тхо эхартахь ялсамани чу хьайн къинхетамца цхьаьна а тухий, везан Дела, цигахь дегнаш хьастахьа. اللهم صل على طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب بالتراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب.